A hmasa takin Pathien kuoma ṭhangpuina neiin lo ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, hripui kara hun ṭha i mi pek leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che. I nauhai biekina inkhawm thei ta loin khar khipin kan um a, nisienlakhawm nangin varna Kristien Ṭhalai Pawlhai i pek a, i thu ang dungzuiin i maichama mei chu hring zing ding, thi lo ding a nih ti ang dungzui khan online-in nangma thuhring thutak hril theina hun remchang le huoihawtna Kristien Ṭhalai Pawlhai inthokin kan hmu lei khawma nangin in hriettir ngei a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril bawk che. Vawisun hin Lalpa, ngaithlatuhai hmun dang danga umhai, nangin thlarau mit varna hrietthiemna pe la, hi laia kei mi mawl iengkhawm hre lo, i hmaa sa ran sa ang hiel ni el hlak kha i thucha hril dinga ka ngirna hin, Lalpa nangman i thutak chu a ni ang taka puong a ni theina dingin le i dit ang taka nangma ropuina puong dawka uma ngaithlaka, Lalpa, thlarau tienga puitlingna tienga hma kan sawn a, suol inthoka suoka, ṭhat lemna zawnga, ṭhat lemna inthoka thienghlimna nawk zuolna lampui hraw pei thei dingin nangman i thlarau pawlna le ṭhangpuina mi pe dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hni che a nih. Amen. Vawisun ei thupui ding, kei ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih. Sam 73-a inthoka lak dawk a nih. Nisienlakhawm hi thupui sunga hin thlur bik pahni neiin ka hun buotsai a. Chu chu a pakhatna chu mihriem hringnun a nih. A pahnina chu Pathien mizie, Pathien mizie, a thienghlim zie, hmangaina a ni zie, tam tak lungsietna hau mi a ni zie, le a mizie tam tak lai hin hril chang ngai mang lo Pathien lungsenna ti hi ka lungrila um tlat a. Kei layman ni lang khawm, theologian ni loin ka huphur a, nisienlakhawm ka lungrila a mi turtu a um leiin ka hung ngirpui hram a nih. Tuhin ei thupui sunga ei thlur bik ding pakhatna, mihriem hringnun hi ei ngaituo tlang dingin hei la dawk ei ta. Chutaka chun ei hril nuom chu hi hi a nih. Mihriem hringnun, mihriem hi suola ei hung pieng a. Ei nuhaiin suolin an mi pai a. Ei thlatuhai suksuol leiin mihriem popo suol ei ni vawng ta. Chutaka chun Pathien ropuina ei chang zo ta naw. Hi lai hin Sam 73-na a Bible changin hung tiem dawk chuong kher naw ka ta, a chang changa hi laia a chang pei, Bible chang ang peia in an pek dana hril dinga ka ziek dawk san leiin. David, Lal Davida Pathienin ka lungril ang pui put ka hmu ta a ti khawm khan, khawvel tisa châkna le ropuinahai hin a tawk buoi a. Sam 73-na hi Pathien le David buoina inkar thu a na. Chutaka inthok chun David-in a hmu dawk a inthok hin einiin ieng am ei lo hlawkpui thei a ti hi ei zawng ding ning a tih. David chun a sir le vela en chun mi rilohai hausa tul tul inhawi ti a hmuin an hnar a. A thlarau kalchawina khawm a sirin pel vang vang a, a lungrila sukthienghlimna khawm a ṭangkaina iem a na tiin an dawn a. A kut sawisel bo a, a sawpfaina hai khawm aman a ṭangkaina an dawn a. A ringna kha iem a na a ṭangkaina tiin an dawn hiel a nih. Nisienlakhawm Pathien hmun thienghlim a tlung a, Pathien sanctuary a tlung chun hrietthiemnain a hung khat ta a. Chutaka chun an hma tieng ding a thlir pekin, an boral dan ding a hung hriet dawkin, ama ta ding chun Pathien hnai hi a ṭhatzie a hriet dawk a nih. Chu chu vawisuna eini khawm ei ngaituo ding a nih. Hrat naw hlak inla, khawvelin mi chimbuoi hlak sienla khawm, Pathien ei bel a, Pathienin ei lungril varna a hung pek pha pha leh, chutaka chun khawvel iengkhawm a ni naw zie, a la boral ding zie, mi rilohai insang tul tul, inlen tul tul hai sienla khawm an hmabak an kho zie ti ei hriet dawk hlak a nih. Sam 73 chang 22-na chun, Lalpa, mi mawl le iengkhawm hre lo ka ni a, sa ang el ka ni hlak kha, tiin mihriemin Pathienin a sukvar pha pha leh, Pathien hmun thienghlim an tlung pha leh an thil thlir dan danglam zie, an hrietnahai an sung ta naw a, an invetnahai, an mawlnahai an hriet dawk a, Pathien ropuizie an hriet dawk pha pha leh khawvel thil tlo naw zie le a tawpna ṭhat naw zie an hriet dawk hlak a nih. Chutaka chun David chun miin Pathien hnaia an um a, suol an inhriet dawk pha pha leh Pathien inthawkin tlan hmang an tum hlak a, nisienlakhawm David-in hi lai rukin chu, David-in Pathien kuoma ka um zing a, nisienlakhawm Pathien kuoma ka um zing a, a ti hin, ieng am a hung phur dawk a, iem a hung ra suok a Pathien kuoma um zing hin, tia ei en chun, Pathien kuoma um zinghai chu buoi hlak hai sienlakhawm, Pathienin an kut changtieng a hung chel a, a hung chel hlak a. Chutaka chun Lalpa chun a remruotnain a ṭhuoi hlak a nih. Mihriem mi mawl tak iengkhawm hre lo khan ama le ama fe dan ding buoipui sienla, intivarin fe sienla chu sietna tlung ngei ngei ding a nih, nisienlakhawm Pathien kuoma um rawphai ta ding chun Pathien varna inṭawmpuiin ei kut changtieng a chel a, a remruotnain a mi ṭhuoi hlak a nih. Chu remruotna chu ieng am a na, varna insang taluo, Sam number 139, varna mak le insang taluo ei phak naw khawpa varna khan ei invetna popo pei hmangin Pathien ei tlu lut a, aman ei ban changtieng a chel a, a mi ṭhuoi ta lem hlak a nih, ti hi a nih. Mihriem hrietna mawlzie tlawmte, hi lai hin illustration hei hril vak lang ka ti a. Khawvela hin, khawvel le vanlaizawla hin hriet thei le hmu thei hi tam tak a um a. Hriet seng lo le hmu seng loin a um a. Mihriemin information ei var, ei intivarna le ei intihrietna popo hi ei lak khawmna chu ei mita ei hmu le ei nakawra ei hriethai hi a nih. Chutaka chun ei lak khawma ei hmuhai, ei hriet, ei hriethai ei lak khawma ei thluok sunga ei sie a. Chu information chu a nih, hri ei tina, ei knowledge hai chu, chu chu base a mi a nih. Nisienlakhawm science-in a proof pakhat chu hi hi a nih. Mihriemin a hmu thei chin hi limited range a nih. A hriet thei hi limited range a nih. Frequency ranges, spectrum, frequency spectrum hmu thei popo le hriet thei popo laiin mihriemin a hriet, a hmu thei le a hriet thei chu tlawmte chau a nih. Mihriem mitin a hmu thei chu 430 terahertz inthawkin 770 terahertz chen a mitin a hmu thei a. Chu chung tieng chu hmu thei naw, chu hnuoi tieng khawm chu hmu thei bawk naw. An kawra hriet thei chu hertz 20 a inthawka hertz 2000 chen chau a nih. Chu chung tieng chu hriet thei naw, chu hnuoi tieng chu hriet thei bawk naw. Chu sunga mi chau chu ei hmu thei a, chu sunga mi chau chu ei hriet thei a, chu taka inthawk chun ei hrietna ei siem a. Chu umzie chu ei hmu lo le ei hriet lo thil tam tak ei bula la khawm hin thil tam tak a um a nih ti hi a chieng a nih. Chuleiin ei hriet thei chikte sunga eini hma, eini fe dan ding mihriemin ti varin ei lo rel ve seng hi a tling zo ngai naw ding a nih. I ui khawma i hriet thei hnuoi tieng kha hriet thei a. Zana i hmu thei lo a hmu thei a. An bau a. An bau ri kha i hriet thei ren sa hung pha pha le nan i mana rukru am a nih ti i ti hlak chau a nih. Nisienlakhawm ei hriet thei bak po po le ei hriet thei hnuoia um po po, ei hmu thei baka um po po le ei hmu thei hnuoia um po po, hmutu le hretu siemtu chun chuonghai po po chu a lak khawma a rorelna a hmang a. Chu hriet theina insang em em, mak le insang ei phak lo hrietna chun Pathienin ei chang tieng chelin a mi ṭhuoi ta lem a. Chu chu a hriet dawk chun David-in hi thu hi a hril a nih. Ringtuhai Pathiena um zinghai statement ding ni awm tak. Vana khin nang naw chu tu am ka nei a. Hnuoia khawm hin nang naw chu tu khawm ka dit naw. Pathien le David kara hin tu iengkhawm a tla zep naw. Hnuoia um po pohai hi ama Pathien naw chu tu khawm a dit naw leiin. Chu chu Pathiena umhai le Pathien thu indik taka zuihai um dan ding hrim a nih. Chu chun Pathienin a varna chun a mi ṭhuoi ta a. Chu zoa chun Pathiena innghattuhai le Pathien ringtuhai chu a ropuina chatuon hmuna a mi la ṭhuoi lut ding a nih. Chu a kuoma um zing ei ti chu iem a na, a thu zawm zing hi a nih. A thu chu iem a na, a thu chu Bible-a mi pek hi a nih. An le hi hi thil thei ning a tih mihriem ta dingin. Thil harsa ning a tih. Tu khawm suol thaw lo ei um naw. Minute 10 khawm suol ngaituo loin ei um thei naw. Ei lungril hi taksa ei la um meu leiin khawvelin a mi nawt vel a. Thil ṭha lo ngaituonain ei khat hlak. Isu Krista chau kha suol nei lo mihriem anga hung pieng chu a nih hnuoia. Ama chau kha a nih lung deng dinga qualified deng lo tu chu. Ana chu hi laia a thuril tak chu hi hi a nih. Ama anga ni tina, ama ang, ama hnungzuia, ama anga ni tina hmasawn dingin Isu Krista hi ei entawn ding a nih. Thil harsa chu a nih, fel famkim chu. Tirko Paula khawma Rom bung 7 khan, mi lungsiet um ka nih. Iengtin am hi, tuin am hi thina inthawk hin mi kei suok a ta tiin a hril a nih. Nisienlakhawm Rom bung 8 khan a thei dan a hril nawk a, chu chu vawisuna ei hril ding topic a ni naw leiin hril naw ei tih. Martin Luther ngei khawm kha guilt-in a sukbuoi a, thienghlim a nuom a, nisienlakhawm a thienghlim thei si naw a tiin an hriet a. A thin a se a. Invetna chin nei am a ni a, ngai hiel a nih. Pathien hi hmangai am ti an indon chun, Pathien hi hmangai e, a chang lem chun ka hnam a nih ti khawpin ṭawngbau khawm an thla a. Darkar 24 sunga confession voi khat pei an neina khan, a ruolhai chun minute 2, minute 3 vel an va hmang an zo peina khan, darkar 2 dam a hmang a, voi khat lem chu darkar 6 confession a hmang a nih. Chuong ang khawp chun suol dona hin, thienghlim nuomna hin harsatna ei tuok nisienlakhawm, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina naw chun an thei naw. Philippi ziek bung 2 chang 12, 13-na khan, ṭi le inthinpumin in sandamna chu in hmu dawk ding a nih, in thawk suok ding a nih, tiin a mi hril. Eini thawk suok thei ni lo e, sandamna hi eini thawk suok thei naw, Thlarau ṭhangpuina naw chun. Nisienlakhawm hi laia hril nuom lem chu ṭi le inthinpum a ti hi, hi hi a nih. Nauin Pa lungsuksen pal a tih tia inlau a, fimkhur taka, ṭi dek le inza taka thil a thaw ang khan a tina lem a nih. Chutaka chun varna a hmu dawk hnung chun David chun, kei ka ta ding chun Pathien bela, Pathien hnai a ṭha a nih ti hi a thuthlukna a nih. A san chu Lalpa Pathien chu kan humhimnain ka siem ta leiin. Sam 39 chun ei derthawngzie a mi hril a. Ei dam sung khawm kut pha bawp chen chauin a mi siem pek a. Ei kumhai chu ama ta dingin iengkhawm a ni naw a. Hlim ang mei mei nei ei leng a. Ei sawl thlawn a. Ei thawhai po po hi chatuon dai ding pakhat khawm um lo, boral nawk el ding a nih. Chu lai chun ka derdepzie min hriettir rawh, David-in Pathien kuoma a ti a. Ka dam chen hi iengtin am a na, ieng chen ding am a na min hriettir rawh. Ka kum chu i ta dingin iengkhawm a ni naw a, tiin a hril a. Hi lai hin hun ei hmang dan, Pathien le hun ei hmang dan hi, Pathien le hun ei thlir dan hi an ang naw a. Eini chun hun hi ei hrietthiem zawng dingin, hun liem tahai, hun ei hmang lai mek, hun la hung tlung ding tiin ṭhe thumin ei ṭhe hlak a. Pathien ta dingin ṭhe a ngai naw a, a san chu Pathien hi hun siemtu, hun vawngtu, a bul ṭantu le a tawpna khartu ding a ni leiin. Einin liem ta le, ei hmang lai mek le la hung tlung ding ei ti hi ama chun a hmaa an lang vawng a nih. C.S. Lewis chun hieng hin a ti a, Pathienin hun a hmu dan le mihriem hmu dan an ang naw chu hieng hin tarlang thei ei tih. Lekha vara hin line ziek unla, hi po hi hmang ta sa, hun liem ta, hi hi ei hun hmang lai, hi hi hun la tlung lo tiin ṭhe unla. Chu chu mihriem hriet thei dan a nih. Pathien mit an, Pathien mit hmua, Pathienin a en dan hun ruok chu lekha var kuo kha a nih. Hun liem ta le, hun ei hmang lai mek le, hun la hung tlung ding hi a rengin hmun khata um vawng a nih, tiin a hril a nih. Chuleiin chun ei hringna derthawngzie hrein Pathien belin ama kuoma tlu lut ei tiu, in en fie ngei ei tiu a. David chun hi tak ka suok, hi taka inthawka ka suok a, ka um naw sawng dai hma hin min hriettir rawh, a ti. Ei dam sung ngeia hriet chi ni hi, ei thi hnunga inhnu thei a ni leiin. Saphai chun hieng hin an ta, "The tragedy of human life is that we grow old too soon and wise too late." Mihriem hringnuna thil pawi tak chu ei tarin hma taluo si a, ei varin hnu si a, tiin an lo hril a nih. Varin hnut pal ṭium em em a nih. Ei thupui pahnina, Pathien mizie kha khan hei lut ei ta. Ei innghatna ding Bible chang chu Hebrai bung 12, chang 28 le 29 kha a nih. Chuongchun ram sukhning ruol lo ei chang leiin lawm takin um ei tiu. Chu zara chun inza le ṭi dek pumin Pathien lawm zawngin rawng ei bawl theina dingin. Chang 29. Ei Pathien hi mi kang bohmang mei a ni si a. Sam 50-na kha ei innghatna ding. pakhat ning a ta. Rom bung 1-na kha innghatna ding ni bawk a tih. Nisienlakhawm chu chu tiem kher loin hi lai hin a hrilin hung hril el ka ti a. Hi Pathien lungsenna hi eini lai chau ni lo, khawvel pumpuia thupui dinga, an thuhrilna dinga thupui dinga thlang bek bek lo, popular lo deu el a nih. Khawlai hmuna khawm Pathien mizie lungsenna hi. Chuleiin ka hawphur a, nisienlakhawm hril a ṭha ka ti si a. Mi'n an pe hel hi ka ngirpui a hawi a. Theological term pakhat hei haw vak inla, corpus maxpertum ti hi. Chu chu ieng tina am a na, kohran tina hin bu tak le bu lem ei ṭo kawp a nih tina a nih. Kohran 100-a 100 piengthar ṭha tak ni vawng chu thil vangte a nih. Ei hril tlawm ta leiin hremhmun ṭina khawm a dau deu deu a. Chuleiin suol hi ṭium a nih, siet theina, boralna min tlun theitu a nih ti khawm a dau deu deu a nih. Ieng lei am ning a ta, suol hi ṭium a nih ti ei hriet ding a ni chun, Pathien ropuizie le a thilthawtheizie, a ṭiumzie khawm ei hriet sa a ngai a nih. Ieng dinga suol hi zangkhai taka ei lak el am an ta ei ti chun, Pathien ropuizie le thilthawtheizie ei hriet naw lei a nih. Ieng leia miin, ieng leia eini hin suol hi ei ṭi ta naw am a na, annawleh suol hi ei ṭina ei suknep ta am a na ei ti chun, Pathien ei ṭi naw lei a nih. Pathien ei ṭi naw lei chu iem ning a ta ei ti chun, Pathien thilthawtheizie ei hriet naw lei a nih. Ieng leia Pathien thilthawtheizie an hriet naw am a na ei ti chun, ei hril tlawm ta a, Pathien chungchang ei study tlawm ta a, Pathien thilthawtheizie ei hriet ta naw lei a nih ti thei ning a tih. Chuleiin hi statement in lo hriet hlak diem, God loves sinner but hates sin. Pathienin misuol a hmangai a, suol hi a theida ti hi an dik a nih. Johan bung 3 chang 16-a chun Pathien khawvel a hmangai bek bek a, a naupa neisun an tlanna dingin a pek a nih. Chu chu Pathienin khawvel a hmangai, misuol a hmangai tina a nih. Na chu lai zing chun Sam number 5 chang 5-a chun thil suol thawtuhai popo chu i theida tiin a ziek bawk a nih. Johan bung 3 chang 16 hin dik a, Sam number 5-na chang 5 khawm hi an dik bawk a nih. Nisienlakhawm a tawpa chun iem a na, Pathienin meidila a pei hawn dinghai chu suol thawtuhai, misuolhai kha an nih. Chuleiin a hmangaina en zingin suol hmu khel thei naw ei ta. Ieng lei am ning a ta tia ei ngaituo chun, mithiemhai hril dan chun, tienlai khan Spurgeon-in hieng hin a lo hril an ta. Tho manna ding chun khuoizun ei man rawn thei lem, vinegar nekin, ti chang chawiin Pathien lunginsietna tieng pang, Pathien lunginsenna tieng pang hi hril tlawm deu deuin a um a, hmangaina hi ei hril ur deu deu a. Suol le Pathien lunginsenna hi ei theinghil deu deu a, ei hril tlawm deu deu leiin ei ngainep deu deu khawm a hawi hiel a. Chu chu ieng leia am ning a ta ei ti chun, thu ei hril ding a ni naw le thuhriltuhai hin Pathien lunginsenna le suol hi chipchier takin ei hril tlawm deu deu a. Ieng leia am ning a ta, mi'n an mi ngai nuom naw zawng hril pal inlau dam, inlar le mi ngainat hlaw nuom lei dam khawm amani ding. Annawleh awlsam ei zawng a, remchang, a remchang dan dana Pathien thu ei hril el am an ta ti dam hi ngaituo tham a um. A ṭhen lem chun lunginsenna, Pathien lunginsenna hi thuthlung hlui thil a nih an ta. Chu lai chun ei hriet ding chu Isu Krista le Paula Bible kha thuthlung hlui hi a nih. Sam 50-na chun ei thilthaw tu laia en ṭhuoi dan ni awm tak, ei ngirhmun ni awm tak, mimal, kohran le ei um dan ding ni awm tak Sam bung 50 chang 17 inthoka 19 chena hril chu hi hi a nih. Thununna i theida a, ka thuhai chu hnung tieng i de hawn a, inru inrempui a, uirehai le in inkop a, bau suol kuoma i pek a, lei hlemnain i hmang, ti hi Pathien mi charge-na a nih. Thil ni thei awm a ni dim ti inngaituo ngei ei tiu. Chang 21-na, Sam number 50-na 21-na chun hieng hin a hril a. Hi lai chang hi ngun thlukin lo ngai ei tih. Chuongchun thil chu i thaw a, nisienlakhawm ka to zing a. Pathienin a zangainain a mi tosan zing a, ei nuom nuomin thil ei thaw a hawi. Chuongchun nangma ang chara i mi ruot hlak a. Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a. Suola ei tluk hnung ruok hin chu eini hi Pathien role play-in Pathien ang a, ei nuom zawng zawnga a thu awi inti si a, her kawi ei tum hlak ning a tih. Nangni Pathien thu theinghiltuhai, ngai ro, kei nawi ka ti cheu a, sanhimtu hrim um naw ni hai cheu, tiin a mi hril a nih. Leviticus bung 10-na Pathien lunginsenna kha ei hriet seng a. Aron-a nauhai Nadab le Abihu chu Pathienin meiin a deng hlum a, ieng lei am a na? Annawleh Aron a reaction iem a na? Aron chun Pathien kuoma chun, Lalpa, naupang an ni a, an thaw suol pal ning a ta, ieng dinga i ngaidam naw am a na, ieng dinga thina chen lawm lawm a tlung am a na, ti khawma ti nuom a tih. Nisienlakhawm Mosiein Aron kuoma a hril chu hi a nih, Pathienin hi hi a hril a nih. Tukhawm a mi hung hnai ding chu an thienghlim ding a nih, ti hi a nih. Annawleh khanghai a sukhlum el tahai thiempu naupangtehai kha an voi khat thaw suolna am a ni ding aw? Annawleh Pathien hin a lo enthlak zing, zai a daw zing a, a tuor ta naw am a ni ding, ama hin a lo hriet inthuk lem dim a ni, a ni dim chu. Annawleh an thaw suol lui am a ni, Pathien thu ienga ngai loin ti khawm ngaituo tham a nih. Pathien hmaa thil ei suksuol hin, officer, judge le minister hmaa suksuol ei ni naw a. Khawvel le vana thil um popohai siemtu hmaa suksuol ei nih. Chuleiin a nih, tirko Paulan ṭi le inza dek pumin a rawngbawl ei tiu. Ei Pathien hi mi kang bohmang mei a nih, a tina san kha. Hebrai bung 12 chang 28 le 29 a hril ang khan. Hi lai hin ei ngaituo ding chu Pathien khan mipuihai le ṭhuoituhai entawn dinga, an hriet zingna dinga, ka thienghlim anga mi be nawtuhai kuoma hieng hi ka thaw hlak a nih ti entirna dinga a thaw lem am a ni ding khawm ei hriet nawh. Pathienin command thupek a mi pek hrim hrim hi fie deua zui thei dinga a mi pek hlak a ni si a, ti hi ei hriet zing ding a nih. Kha huna khan pumrawhmang inhlanna, pumrawhmang inhlanna maicham chu a chun mei a chawk zing ding a nih, a thi ding a ni naw ti a nih. Nisienlakhawm hi unau tlangvalhaiin an suksuolna hmun kha chu hmun thienghlima rimtui rawna maicham a nih. Chu chu a chawk zing naw a, ni tina sit thar a ngai a. Meiling kha pumrawhmang inhlanna maichama va lak a, raw hlak a nih. Hi ṭum hin Pathien thupek naw angin hmun danga mi meiling lak a an raw am a nih ti ei hriet nawh. Annawleh hienghai hin tuta, tulaia kohran ṭhuoituhai le kohran memberhai le in ei hriet ding chu Pathien biekna kawnga hin anni hin thil sukdanglam an tum am a nih. Pathien zani, vawisun le chatuona danglam ngai lo ding hin a thu hi a sukdanglam ngai naw a, a thu pek kha a ngai zing el a nih. Eini intivarin a thaw dan hi a hlui ta ti amanih in an modernize tum am a nih. Annawleh mipui hipna dingin suk awlsam met am a nih, thlak danglam met an tum am a nih. Annawleh mi sawisel hlaw nawna dingin awlsam zawngin an thaw am a nih, Pathien pek lo, thu pek lo danin. Mipui hip zawngin thaw an tum am a nih ti hi ngaituo tham a nih. Kohran ṭhuoituhai le kohran memberhai. R.C. Sproul chu mi'n an indon a, hieng khawpa lungsietna le hmangaina si Pathienin ieng dinga Adam kha voi khat chau thil a suksuol a, khang lawm lawma ṭawngsie phura a chunga action a lak am a na ti an indon chun, ama chun, ngai ta u, Adam kha pilpawka inthoka siem a nih. Ama thuk pek lut a nih Pathienin, chu leia mihriem hung suok a nih. Chu baka chun thil siemhai po po laia hmun insang tak an cheltir a. Chu baka chun ama kha ṭha taka warning pek sa a nih, a thaw ding le a thaw naw dinghai a, tiin a don a. Hei en hman ro, Genesis-a khan, hi huon sunga thei po po hi in fak thei a nih, nisienlakhawm a laia thingra ruok chu fa thei naw ti niu, in fak chun in thi ni la lan, in fak ni la lan in thi ding a nih, ti a warning sa a nih. Kha lai Bible chang hei bi chieng unla, in fak ding chau a ti, in fak naw ding chau a ti naw, a tawk khawm in tawk naw ding a ti a nih. Lo tawk hai khawm ni hai sien la, lo tawk khawm ni hai sien la, buoina chu a um ding a hoi viu a nih. Chun hmun danga Pathien lunginsenna, hmun danga thu awi naw leia Pathien lunginsenna, Chronicle thawn khatna bung 13-a, David-in thuthlung bawm Jerusalem-a phur ṭum khan Israel mi po po a ṭhuoi khawm a, bawngtawlailir thar a siem a, Uza le Ahio a khaltu dingin a sie a. Chu chun an hei phur ta ngei a. Kidron hri zawl an tlung chun bawnghai chun insui a. Bawng kari khaltupa Uza chun a tlak inlauin bawm chu ei ban a, chu chu Pathien lunginsenna a chawk suok leiin a sukhlum ta a nih. Chu ṭum chun David khawm a lungawi naw nghe nghe a nih. An le Uza khan chu thil ṭha tak thaw tuma a tlak naw ding, thuthlung bawm tlak nawna dinga a zuk ban a ni si a. A lungril chu an dik an nawm, a ṭha an nawm tia ngaidan a um el thei. David khawm khan a ngaidan chun, warning khawm pe sien la, ti dam khawm ning a tih. Ana chu khalai khan David khawma suksuolna chu, Mosie'n tuta hma inthawk khan Levi thlahan bana, thing bana an zawn dinga thu a pek sa kha a phur taluo leiin amanih, bawngtawlailir thar a lo insiemtir a. A chang chun Pathien thu ang ni loa ei phur taluo lei ei thilthaw hi Pathienin approve kher naw nih. Chuleiin Uza, chuleiin hi mi naranin en khawm an en lo ding. Mosie khawma Pathien hmel khawm en thei lo kha a tawk tum lei khan Pathien thu ang loin a fe lei khan Pathienin, Pathien lungsenna a chawkdawk a nih. Hi taka inthawk hin iem inchuk ding ei nei a? A thil tum chu ṭha naw, a humhal tum a ni naw. Hnuoia zuk tlak kha, a zuk tlak nek chun tla lo dinga siem tuma kut a zuk ban a nih ti pawl khawm an um. Nisienlakhawm, hi lai hin Pathien thu an za naw nih. Tawk lo ding a ti chu tawk lo el ding a nih. Chutaka chun ama chun hnuoia an tlak kha a bal pal ding an lau khawm ning a tih. Ieng leiin am eini mihriem chu hnuoi le chirhak amanih pilvut nekin ieng leiin am inngaisangin hnuoi chu a bal ti thei ta? Hnuoi chu Pathienin thlai ṭo rawh ti chun a ṭo a, ruo sur chun chirhakin an chang a, nisa san le pilvutin an chang a. Pathien thu thu awi a, voi khat khawm Pathien thu la bawse lo a nih hnuoi chu. Pathienin a tlak khawm kha pawi ti naw lem ring a um hiel a nih. Chuleiin ngaituona indik le ṭha ei ti hi Pathienin a lo approve kher naw, rem a ti kher a ni naw. Pathien i dit zawng chu a thupek zawm hi a nih. Eini belsa khawm a ṭul naw, eini herkawi khawm a ṭul naw. Chuleiin Uza thi a inthawka inchuk ding ṭha tak chu, kha hun lai Israelhai kuoma an chuktir tum, eini kuoma khawm lesson ṭha tak la ni zing chu, mimal le kohran angin ei ṭhatna ding chu number pakhatna, a thienghlim zie, inza taka a thienghlim zie hi ei hriet zing a, inza taka ei biek hi. Le pahnina, a thupek thuawi taka ei zawm hi eini ta dinga vawisun chen khawma la ṭha a nih ti hi a nih. Johan bung 4 chang 8-a chun Pathien chu hmangaina a nih a ti a. Chu chu Pathien mizie a nih. Ana chu hmun danga, hmun dang dang 600 an ta, ṭhenin 580 an ta, Pathien lunginsenna an ziek lang a nih. Ana chu hmangaina le lunginsenna hi um thei, um kop thei ti tia inzawna indon rawp hlak a nih. Hienghai pahni, hmangaina a um lei tak hin lungsenna a um a nih. Hienghai pahni an fe kop zie hlak a nih. Pakhat lem um lo hin pakhat lem a um thei naw nih. Pathien a inthok hin hmangai lungsenna hi lak hmang thei ni sien la chu, ei nei ding chu ei Pathien biek hi hmangaina tlawm lem Pathien a inchang mei a tih. Chu chu ei lungrila ei hriet zing ding a nih. Chuong ang bawkin mihriem pakhatin a naupa a hmangai em leiin a thil suksuol taphawthai a lung a sen chun, chuong ang mihriem suol le famkim lo hman a lung a sen chun, Pathien thienghlimna famkim, indikna famkim, hmangaina famkim nei chun a nauhai suola an inbuol chu a lung a sen naw ding am a nih? Ieng ang Pathien am ning a ta? A nauhai a hmangai tihai suolin a fak hmang a. Chuonghai ta ding chun a naupa hiel khawm an hlan ta. Chu baka chun a fa hmangtu kha a hmelma len tak hlemtu Setan a ni bawk si a. A lungsen naw ding zie zang a ni naw a nih. Chuleiin chu baka khawm Pathien hin ama hminga thisen suok tahai, ama hminga hringna chanhai phuba a lak naw ding am a nih ti hi eini le eini endawn ṭhang a tih. A san chu Pathien hi thil indik lo thaw thei lo a nih, a mizia a um naw ni chu chu. Chuleiin Pathien lungsenna chi dang pakhat, nghatsanna, Rom bung 1 chang 18-na inthoka 28 chena hril kha. Hriet thei dan ding po poin Pathien chu an lang ta, nisienlakhawm Pathien an hriet nuom naw tlat leiin, suol an thaw tlat leiin, Pathien lungsenna iengtin am an lang a ti chun, nghatsannain. Mihriem nghatsan pha pha le pawisak nei lo lungril an hung put a. Chutaka chun an ni siet ngei ngeina ding, chutaka inthok chun suokdawk thei ta lo dingin an umtir hlak a nih. Chuleiin Mathai bung 22-a khan, Lalpa i Pathien chu i lungvar po poin, i thlarau po poin, i lungril po poin hmangai rawh ti hi thupek ropui tak le poimaw tak a nih, Isu Kristan a ti. Chu chu zawm zo chu um ei tih, ei nitin khawsakna hin. Ei lungril po po, thlarau po po, lungvar po poa iengtik lai khawma Pathien hmangai zo um naw mei ni. Chu nitina ei felna hlak ning a tih. Johan bung 1 chang 8-a chun hieng ta, suol ka nei naw ti chu mani le mani inhlem a na, thutak khawm ama a um nawh ti ni. Chuleiin mi suol ei na, tling lo ei na, Pathien lungsenna phurhai ei nih. Pathien thu hi a ni ang taka hril ding a nih. Pathien hmangaina ei hril chun Pathien nina dang dang khawm hril a ṭha. Suol ṭiumzie dam, Pathien lungsenna ṭiumzie dam. Pathien thu hi politically correct, tu lain ur em em, tu lung khawm suksen lo, tu ti naw zawng khawm ni loa ṭawng veta hril ding a ni nawh. A ni ang taka hi hril ding a nih. Pathien zani le vawisuna danglam ngai lo chu, a chanchin chu, a thupek chu, eini nei nuom nuoma modern culture le inrema ei hermil thei ding a ni nawh. Chuleiin inenfiein khawlam ei ngirhmun a nih a. Sam 51-a, Pathien dit zawng inthawina chu lungri mi thlak le insir ngawi ngawi hi a nih. Chu chu a hmusit ngai nawh. Lo fe hmang ta inla khawm, lo peng hmang ta inla khawm, suola lo tlu lut hlak inla khawm, Pathien chun lampui indika mi kei lut nawk a tih. Isu Krista hriet hi a ṭha. Nisienlakhawm a poimaw lem chu Isu Krista ei hriet hi a nih. Chuong naw chun Luka bung 7 chang 22-a, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng vanram lut naw ni hai, ka Pa dit zawng thawtuhai lut an tih. Ka hriet ngai naw cheu. Fe hmang ro, a mi ti nawna dingin Pathien thu a ni ang takin hril ei ta, a ni ang takin awi tum ei tiu. Pathienin ei thei tawka a thu ei hril chu mal mi sawm pek raw se. Amen. Ka thlir velin ka lung a awi thei naw, lungngaina han an mi hul ve. Sienkhawm Krista kan nghat chinna chun lungngaina po lawmna'n an changtir. Lungawi ka ti ka chan tawka, iengkim ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Theichang kungin ra insuo naw sien khawm, ran ruolhaiin lawi naw sien khawm, ka sin inrimna tlawn der sien la khawm, Lalpa Pathiena chun lawm zing ka ti. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpa'n a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Khawvel ropui le mawina zawng lang khawm, thimna varna hai nei lang khawm, Krista bo chun lungngaina chau a nih, Krista nei hi lawmna famkim a nih. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpa'n a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭhatna ding, Lalpa remruot hi zui lem tang ka ti. Saruok derin ka lo hung pieng thla a, saruok vekin kir nawk ka ti. Kei khatin iengkhawm ka thaw thei naw, Pathien hnai ka ta dingin a ṭha a nih. Lungawi ka ti ka chan tawka, ka Lalpa'n a mi ṭhuoi china. Iengkim a ruot hi keima ṭha